Praise the Lord. Family members sob ke Jisu Krista laga salam janai di ase. Aji bi narukhi na Isor laga morom dangor pra, jiban dia pra, by the grace of God, aji bi moi apni khan logote etu awaz ekta loi kena ahi ase de. Luke chapter 4, verse 41 de. And devil also came out of many, crying out and saying, "Thou art Christ, the Son of God." And he, rebuking them, suffered them not to speak, for they knew that he was Christ. And when it was day, he departed and went into a desert place, and the people sought him and came unto him and stayed him, that he should not depart from them. And he said unto them, "I must preach the kingdom of God to other cities also, for therefore am I sent." Ena likhi na ase. Mohan yate kitia sai na jai. Luke chapter 4 toile Satan pra Isor ke temptation kura laga ase. Aru mohan yate sai na jaile Isor to tai pani te baptize kuri kena ula time, ula sat sat Isor laga ghor khulise aro tate awaz ekta para koise, "Etu moi la bacha ase," eneka moikhan dikhi pai. Aro heaven para bi etu dove nishina ekta Pavitra Atma tai logote ahise aro tai logote thakise. Eneka moikhan dikhi pai. Etu nishina yate moikhan ketia sai, devil also know that Jesus is Christ. Christ mane anointing one. Etu ase. So tai para yate koa nishina bishi manu khan ke changai kurise, bimar khan ke changai kurise, aro manu khan para bishi dikhise tai ke, aro tai para miracle asurit kam dikhi kena manu khan para, "Apni tu najabi na, yate buhibi," eneka koise. Kile koile takhan para toh Jisu Krista thaka time te he comfort, tai para he bachabo, eneka tai khan etu manu khan la biswas bi thakise. Aro bishi manu khan tohle Isor para khawa di kena takhan ke khilai, etu karne follow kura khan bi thakise. Likhi na nai hoile bi ki jane, hosa biswas kura khan bi thakise bola. Hoile bi most of them are follow to get something from him. Eneka la expectation te bishi thakise aro birai thakise. Kile koile Isor miracle kure, duita mas aro pasta biscuit para 5000 manu ke khilai kena bi aro 12 basket bachise koise. Etu miracle sabole mon thaka khan bi bishi follow kurise. Aro kunba toh kha loa khan khabole, pet bhorta khabole pabole karne follow kuri thakise. Kunba toh hosa Isor la bacha ase, etu eneka biswas bi kurise. Eneka alag alag, the different types of people, the different types of believer are following with Jesus in his ministry time when he was in this world. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Isor morom kiman bi dangor. Hoile bi tai para ki koise tai khan ke? "I have to go another place." Aro alag jaga te bi jabo lage. Aro tate moi Isor laga susamachar preaching kuribo lage. Kile koile moi ke etu karne pothaise eneka Jisu Krista para koa moikhan para Luke chapter 4 aro verse 43 te pai. Yate koi kena ase, Isor la kingdom toh alag te bi moi jai kena kobo lage de koi kena tai koi thakise. So, dear believer, dear my brothers and sisters in Christ, aji kiman jon para sai ase, viewers khan, kiman jon para etu awaz huni ase aro sai ase, tai khan ke bi aji kobole mon ja toh, apni Isor ke lua toh, Isor ke biswas kura toh, khali nijor family na, nijor life bachi kena aram para comfort thakibole karne nohoi de. Hoile bi etu apni laga bi ekta part ase de, kam kuribole karne. Sob missionary nohobo, sob pastor nohobo, sob evangelist nohobo, sob gift chola manu nohobo, sob teacher nohobo, sob preacher nohobo. Kile likhi na ase First Corinthians chapter 12 te, bhal para saile alag alag gift di kena ase koise. Nishina di kena ase. So you have the part to do the work for the kingdom of God. Hallelujah. Ase de apni kam kuribole. Just biswas kurise, baptize kurise, church ahise, Sunday te ahise, iman para nohoi de. Hoile bi you have the work, you have the duty for Christ. Isor karne apni dui di ase de ekta. Hallelujah. Apni ke bhal time dia time te, apni bhal time toh lobi de. Apni laga bhal time toh spend kuribi de. Khali pray fasting loi kena he thaka laga nohoi de. Hoile bi apni kam kuribo lage de. Faith and action koise de. Biswas kuribi aru kam kuribi koise de. Kam toh ki ase? Khali Bible loi kena pray kurina berabi koa nai de. But what you have, apni lo thaka para bi apni Isor kam kuribo pare de. Dukh manu ke bi morom kuribo pare de. Aru uthibole mon thaki kena, age jabole mon thaki kena thaka ke bi apni push kuribo lage de. Khali poisa para nohoi de. Hoile bi apni la prarthana, apni la support, apni laga kotha para bi encouragement kuribi na. Hallelujah. Apni parile dibi na. Dia de loss nai de. Kiman di, iman he bless ase koise de. Kiman rukhai kena rakhe, iman he kumti wala hoi koise de. Etu karne, biswasi khan, dunia de olop time thakibo ho. Kiman time thakibo najane to. Kiman sal thakibo najane. Hoile bi apni laga time de, apni Isor logote bi time, Isor nimite bi apni kuribole kam ase de. Ki jane, bhal time sob jai kena, ek din toh apni, moi etu kuribole mon jai ho, dibole mon jai ho, morom kuribole mon jai ho, na, kunba karne prarthana kuribole mon jai ho, kunba jai kena Isor kotha kobole mon jai ho koile bi ki jane time para nanibole pare de. Maybe it will be too late for you. Etu karne Bible bi koise toh, "Redeem the time, the days are evil." So, Isor ke aro tai laga samai toh apni lobi na, dear moikhan la Christian khan. Aji moikhan saise koile, blaming, rejection, na, bhal kam bhorta rakhi kena moikhan bhal kam, bhal time sob jabole di ase. Na, khali complain, complain. Manu laga biya, manu laga biya sai kena, manu laga khesa koi kena time jai ase. Etu badli toh apni manu karne prarthana fasting kuribi na. Etu manu biya, etu biya ase, etu leader biya ase, etu minister biya ase, tai karne fasting kuri dibi na. Etu manu karne pray kuri dibi na. Apni ki matha toh, apni laga ghor manu ekla bachibole nohoi na, apni laga khandan ekla bachibole nohoi na, apni laga nation, apni laga people ke bi bachabole matise ho. Biswasi khan, okra nishina nathakibi de. Dunia laga sundur, dunia laga bhabana de bira time de, apni laga hosa Isor ke pahori jai ase naki? Ekbar ghurabi de. Baba para rukhi ase de. Baba toh morom kuri de. Baba logote ahibi de. Baba nimite kam kuribi de. Baba nimite apni time phelabi de, koina. Etu kotha para moi apni sob ke Yisu Krista la naam de encouragement kuri ase. May God bless you all. Amen.